Assalamualaikum semua, apa kabar? Saya harap semuanya baik belaka. Hari-hari ini ramai orang berbincang mengenai puasa sunnah 6 Syawal. Maka di sini ada berbagai macam soalan mengenainya. Mari kita ikuti video ini, simak hingga habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tanpa terasa kita sudah memasuki beberapa hari di bulan Syawal. Ramai di antara kita yang sudah memulakan puasa Syawal daripada 2 Syawal. Namun ramai lagi yang masih berbincang, ramai lagi yang masih belum memulakannya, mungkin karena masih ada suasana hari raya. Untuk menjawab soalan-soalan sekitar puasa 6 Syawal ini, maka ada baiknya saya bacakan hadis asal. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana thumma atba'ahu sittan min syawwala kana kasiyamid dahri. Man shoma ramadhana, sesiapa orang yang melakukan puasa bulan Ramadan, thumma atba'ahu sittan, kemudian ia susuli puasa sunnah 6 hari min syawwala, di bulan Syawal, kana kasiyamid dahri, maka ianya seperti puasa 1 tahun. Bagaimana caranya melaksanakan puasa 6 Syawal tersebut? Jawabannya adalah bahwa mestilah puasa tersebut sudah selesai. Man shoma ramadhana, di sini menggunakan fi'il madhi. Man shoma, sesiapa orang yang sudah berpuasa Ramadan, maknanya puasanya sudah selesai, walaupun ada yang menyatakan Ramadannya yang sudah selesai. Summa atba'ahu sittan, kemudian Rasulullah menggunakan kalimat summa, kemudian, di mana ianya menunjukkan selepas puasa Ramadan, kemudian hari raya Idul Fitri yang kita tidak dibenarkan puasa di dalamnya, kemudian pada 2 Syawal kita baru dibenarkan puasa Syawal tersebut hingga pada akhir Syawal tersebut. Kemudian soalan berikutnya, mestikah ianya berturut-turut 6 hari? Jawabannya tidak, karena ikut dalil di atas, yaitu summa asba'ahu sittan min syawwala. Yang penting ianya pada bulan Syawal. Mana yang afdal? Berturut-turut 6 hari atau terpisah-pisah hari? Sekali lagi jawabannya tidak ada dalil yang menyatakan ianya afdal berturut-turut. Yang penting min syawwala, selagi ianya dalam bulan Syawal, ya. Soalan berikutnya, jika ada puasa Ramadan yang tertinggal, mungkin karena uzur, mungkin karena sakit atau yang lainnya, bagaimana kalau mau melaksanakan puasa sunnah pada bulan Syawal? Jawabannya kita kembali kepada ayat asal mengenai kewajiban puasa Ramadan, yaitu yang ada pada surah Al-Baqarah ayat 184. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin. Daripada ayat ini ada 2 pendapat. Pendapat yang keras, yang ketat atau mutasyaddid, maka orang yang mau melaksanakan puasa sunat 6 Syawal, dia mesti bayar atau qadha puasa yang dia tinggalkan. Seberapa banyak hari yang ia tinggalkan, sebanyak itulah dia wajib mengqadhanya. Dilihat dari ayat di atas,
fa'iddatum, Allah menggunakan kalimat fa, maka bayarlah sesegera mungkin, min ayyamin ukhar, daripada hari-hari yang lain. Di sini Allah juga menggunakan kalimat ukhar, bukan ukhra. Makna ukhar maknanya ianya waktunya terbatas. Ada yang menafsirkannya ianya di bulan Syawal atau secepatnya. Maknanya puasa qadha dahulu, berapa banyak yang dia tinggalkan, baru puasa 6 Syawal. Pendapat yang kedua yaitu mutasahilin yang agak longgar, maka ia dibenarkan berpuasa sunnah 6 Syawal dahulu, kemudian baru melaksanakan puasa qadha. Ianya berdasar hadis Rasulullah bahwa istri-istri Rasulullah pernah mengqadha puasa Ramadannya hingga pada bulan Sya'ban. Jadi dari dua pendapat ini terserah, mau qadha dahulu kemudian puasa 6 hari bulan Syawal, atau puasa sunnah bulan Syawal dahulu baru puasa qadha Ramadan. Terpulang, mana yang selesa menurut Anda? Kemudian soalan berikutnya, bolehkah kita menggabungkan puasa qadha membayar hutang dengan puasa sunnah 6 Syawal? Jawabannya adalah tiada nas yang jelas dalam Al-Quran dan hadis. Maka ketika tiada nas yang jelas ini, maka muncullah di situ apa yang namanya ijtihad, mencari jawaban berdasarkan dalil-dalil yang mengarah kepadanya. Maka ikut ulama mazhab Syafi'i yang diwakili oleh Imam Zakaria Al-Ansari, maka boleh menggabungkan puasa wajib dengan puasa sunat. Dalilnya boleh menggabungkan perkara yang besar dengan perkara yang kecil. Yang kecil akan masuk dalam perkara yang besar. Case di sini adalah puasa Syawal itu puasa sunnah, sedangkan Ramadan adalah puasa wajib. Maka boleh mengqadha puasa Ramadan sekaligus diniatkan puasa Syawal. Ya. Maka kalau ikut mazhab Syafi'i, perkara sunnah boleh masuk dalam perkara wajib, 2 in 1, atau dua perkara sunnah dijadikan satu, seperti puasa Isnin Kamis digabung dengan puasa 6 Syawal. Yang tidak boleh mengikut mazhab Syafi'i yaitu apabila wajib digabung dengan wajib. Contohnya puasa Ramadan digabung dengan puasa nazar. Mazhab yang kedua, ijtihad yang kedua selain mazhab Syafi'i, menyatakan ianya tak boleh digabung. Karena apa? Masing-masing ada dalilnya. Apalagi kalau kita melihat daripada dalil pertama mengenai puasa 6 Syawal ini menggunakan kalimat man soma Ramadana. Soma menggunakan fi'il madhi, maknanya sesiapa yang telah menyempurnakan puasa Ramadan. Jadi puasa Ramadan itu tersendiri, summa atsba'ahu, kemudian diikuti dengan 6 hari puasa sunnah di bulan Syawal. Juga ketika kita melihat secara nas dan akal juga begini, macam mana puasa Ramadan dengan puasa 6 Syawal boleh dikira 1 tahun? Berdasar dalil Al-Quran, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihah. Sesiapa orang yang melakukan satu kebaikan, maka bagi dia akan mendapatkan setidak-tidaknya 10 kebaikan. Satu kebaikan digandakan 10 kebaikan. Jadi puasa Ramadan pada amnya 30 hari, walaupun ada juga yang 29 hari. Kalau kita ambil yang 30 hari kali 10, 300, kemudian diikuti dengan 6 hari bulan Syawal kali 10, jumlahnya 60, 300 plus 60 menjadi 360. Ianya sama dengan jumlah hari dalam setahun. Jadi kalau digabung jumlahnya mungkin tidak sampai 36, hanya 30
atau 31, tidak sama dengan yang 36. Walau bagaimanapun, pilihan ada di tangan Anda. Masing-masing ulama ada pendapatnya dan masing-masing boleh diikuti. Sekian, jika video ini dirasa ada manfaatnya, silakan share. Dari saya, Muhammad Zuhal Abdul Latif, mengucapkan terima kasih. Selamat Hari Raya Aidil Fitri 2020. Mohon maaf zahir dan batin. Kita akhiri hidup berkah dengan Al-Quran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.